Anarengete taro yae omuraibwense Daktari William Ruto ime kaunti ya Kisii togosuka mutebono nigo abasibati gwetania chimi sato ase marogoba igor banyate koba komerana ime ya omobagani oyomo ime ya omoche obosonga sekerenga keria gyogosegetana na kwendeke bona banyale koba kwemanya chinjira ao baragendere koba abakwegendereria ase obogima abwabo omoyego yo ase Elieta Queens Gala nigo nyalata koba koleta ababwatani obechisemi naboigo omoyego inigo nyalata koba goikiraniwa nere omo women rep we county ya Kisii Doris Donyatoto Chinsa chiamugaso Daras Premier Wosongo County ya Kisii abasubati kurworogongo rwa Gusii county ya Nyamira ne county ya Kisii niko baumerane tabu goromorogoba eliko sangaso bwamo asomoje gomanye kanete buna Queens Gala Habarai au bakora wono women rep we county ya Kisii Doris Donyatoto omubunge omochore Irene Mayaka kurwe county ya Nyamira nabarai yabasubati kurwe county ya Kakamega omubunge West Mugrango Steve Mogaka omubunge onyaribali masaba Dr. Daniel Manduko na boigono omubunge onyaribali Chache Zairi Chanda omudirector kurwa service ya First Lady Rachel Ruto ngati yabagani baikiraneta somo yegoyo barengerere tina kina kitogo twara elderly center where they take care of abantu baitaba. You can imagine this is what women are thinking. I was even like wow. Omoyegoyo niko bwadetense chinsa chiabutuko Korende ekerenga gyokumerana nkereki. Let's talk about what men can do, women can do better. Imagine, can do better. Unabasubati niko batebire mbali go chigwancha gotigwa magega. Bono ekero mogoto tiga isiko omongine kerabwate bese na bakoragerie kenyoro omasacha gakonyore bese mwaya korageri. Nominated MP Nyamira Irene Mayaka nigo asegete tabasubati wetoma. A good society, a society area what equality. We are not saying we are competing against men. We just want to complement men. And we want to tell them we are here to support each other. Gusii both Nyamira County and Kisii County can grow to greater heights. Ezina zinyarambo yoro mwegeribo bandi wamanyabanto. Niga bori abasubati wesokia soko ligebirogo byoburai na kubori abasubati gochamo. Tore abasubati koruchinkongo au chiagusi bali bamenya time ya Gusii na bali bamenya tesiko ya Gusii atuwachi chamo kubora ninga nkitogo korato nyare go sema ninga basubati nkitogo korato nyare go semia bana baitu bali bakurumaega na ande nkitogo kora ntungina basubati nyare go so as leadership positions chiritu atembre koliga semia kemenge chiatobolire umusubati St Jude bunabande nere nigarwe tobo semi bwaye go chia saba subati bago kinabono ekeranera go keretobo semia bwana ntwe asomo yego yo Queens Gala oyo manyet obwate semi asemi omwabo bona amasomo naro tuachire tuasomire. Leo tumekuja hapa wamama wote wa Kisii kutoka Nyamira na Kisii County kuja kuongelezana mambo ya biashara, mambo ya siasa, mambo ya uongozi, mambo ya afya zetu, especially mental health. Nimeona hapa tuko na wakubwa, tuko pia na wadogo. Ukiona tuko na mama kama St Jude pamoja na sisi inamaanisha mambo ya wisdom iko hapa. Nomoje go baletira mugwetani abasubati chimisa tokurwa sechi ngongo chionse ane kurwa sorongo rwa Gusii imiye county ya Nyamira na bwegone county ya Kisii asomoje go mono kolekana chinseme chigachi ya Dallas ujubono ko baleta abasubati amo omanye katebu na Queens Gala aigagati yali bari bako somanga monenchira bakonyaro wekinia ekerenge kenega no kubwatira na abasubati asamule kirabo igo anena mangana yamagendero anene nsemo yoburai amo nebintu binde wena bonika abasubati bono babuli kugochamo kwa kina kubwatira nabale asirenchera ose asenchera yamo yokunyara wekenya ko reporter ya Ndizi TV ko rochinseme chiga chia Dallas Premier imeje county ya Kisii retirani nchenkoro kwa Vincent Onyancha.